Ya caba for di aña pasa, Parlamento a wordo informa y a wordo a ricibi contesta y caminda cu Parlamento a wordo poni na altura cu e tur preguntanan cu ta wordo haci awe no ta irelevante pa e cambio di ley cu nos ta trata awe. Dus e cambio di ley cu nos ta trata awe no tin un cambio di contenido of di maneho. E zona no ta wordo cambia, e un cambio tecnico legal. Parlamento a wordo informa caba desde aña pasa di esaki y e prome visserijzone tabata regla via un machtigingswet instellen visserijzone di 1977. Ora cu e Rijkswet instellen exclusieve economische zone, dus parlamentario Marisol Lopez Tromp a pidi mi pa usa palabra mas crioyo si ta posibel. Rijkswet ta un ley di Reino, a wordo introduci na 2010, e machtigingswet di e temponan a bira innecesario. Pesey desde 2013 tin un Rijkswet nobo pa trek in e machtigingswet aki na y actualmente nos visserijverordening ta referi na un machtigingswet cu no ta na vigor mas. Cu e cambio tecnico aki, cu nos ta tratando awe, ta bay referi na e Rijkswet vigente, na e ley di Reino vigente cu tin awor aki na y cu e Rijkswet exclusieve instelling exclusieve economische zone, dus e EEZ, na vigor, cu ta desde 2017. Dus esey ta e cambio. No tin un cambio practico pa nos piscadornan, mi ta ripiti, no tin un cambio practico pa nos piscadornan. Hulanda ta wardando pa Aruba desde 2013 caba pa haci e cambio aki, pa asina cu nan por trek in e ley di Reino bieu. Mientras tanto, nan a hasta trek in e ley aki caba y nos visserijverordening ta referi na un Rijkswet cu no ta existi of cu no ta na vigor mas. Esey ta motibo pakico pregunta di parlamentario Marisol Lopez Tromp ta e cambio aki ta deseabel pa Land Aruba. Pasobra nos visserijverordening ta bezig ta referi na un Rijkswet of un machtigingswet cu no ta na vigor mas. Esey ta e cambio tecnico cu ta tuma lugar awe, dus no ta bay tin ningun cambio na zona y esaki absolutamente no lo afecta nos piscadornan.